Här Werner, Dir hutt d'Wuert. Merci, Här President. Bon, säit 2008 gouf d'Gesetz vun der Reform vun der Formation professionnelle schonn aachtmol geännert. Et ass dofir schwéier, am Detail op den Impakt vun deene sëllege Verännerungen anzegoen. Et gëtt awer eng Konstant, déi sech, déi sech duerch déi Modifikatiounen zitt. an déi eiser Meenung no d'Grondlag ass fir den Échec och vun dëser Reform. D'Formation professionnelle gëtt ëmmer erëm wéi eng Formatioun fir sougenannte schlecht Schüler ugesinn. An dat kann een esouguer schonn e bëssen aus dem Gesetzestext erausliesen, notamment beim Artikel 20, wou et drëms geet, fir Leit, Schüler an d'Formation professionnelle ze dirigéieren. Dobäi Kéint d'Formation professionnelle eng schoulesch Orientéierung ewéi eng aner sinn oder e bewosste Choix fir eng berufflech Carrière mat engem perséinlechen Intérêt fir zum Beispill d'Handwierk oder d'Fleegeaarbecht? Mat dëser Approche ass all Versuch, dës Reform vun 2008 opzebesseren, vu vir eran awer eng verluere Saach. Komescherweis bemierkt een parallel zu der progressiver Devaloriséierung vun der Formation professionnelle eng gréisser Opwäertung vun der Formation professionnelle continue fir Erwuessener. An an deem Kontext stéisst een dann och op Beispiller vun héich Diploméierten, déi sech berufflech ëmorientéiere wëllen a sech fir en Handwierk interesséieren. Op alle Fall stellt sech d'Fro, firwat d'Formation professionnelle net vun deem Hype do profitéiert. D'Äntwert kéint sinn, well se als mannerwäerteg ugesi gëtt, vue datt d'Schüler, déi déi des Formatioun matmaachen, gréisstendeels an hirer schoulescher Lafbahn erofkategoriséiert goufen. D'Gewerkschaften SEW, OGBL an d'Salariatskummer hunn d'Reform vun 2008 kritiséiert, och wa se bei dësem Gesetzesprojet deelweis noginn, faute de mieux. Et war eng LSAP-Ministesch, déi zwar am Ufank, mengen ech, och staark vun de Gewerkschaften ënnerstëtzt gouf, mee dunn iergendwéi onbewosst an eng utilitaristesch Richtung gedriwwe gouf. Ech mengen, ongewollt, schlussendlech eng Politik gemaach huet, déi haut och DP-kompatibel ass. Dës Kritik un der leschter Reform bezitt sech haaptsächlech och op e puer Punkten, déi alt erëm mat der gesamter Ausrichtung vun der Formation professionnelle ze dinn hunn a mat dem Wäert, deen dëser Formatioun unerkannt gëtt, den Iwwergang vun der Neuvième an de Régime professionnel, besonnesch am Modulaire. Hei gëtt gekuckt, d'Schüler duerchzekréien, amplaz all d'Moyenen ëmzesetzen, fir Lacunnen opzefëllen. Déi Lacunnen droen si mat sech an accumuléiere si, bis se iergendwann d'Flemm kréien an d'Schoul fale loossen. Dat läit och um kompetenzorientéierten Unterrecht, dee paradoxalerweis net d'Entwécklung vu op d'Entwécklung vu Kompetenzen opbaut, mee just e minimale Kompetenzniveau unziilt, deen de Schüler brauch, fir an engem spezifesche Beruff plus ou moins eens ze ginn. Dës Approche gëtt och mëttlerweil am Fondamental ugewennt an hannert dëser Approche verstoppt sech eng ganz utilitaristesch Konzeptioun vum Enseignement. Dee soll d'Schüler fit maache fir den Aarbechtsmaart, méi net. An den ënneschte Beräicher vun der Bildungshierarchie, wéi bei der Formation professionnelle, bedeit dat, dass d'Schüler just gutt genuch musse sinn fir dee Beruff, fir deen si ausgebilt ginn. Duerch dëse Manktem un transversale Kompetenzen verspären sech de Schüler aus der Formation professionnelle vill Weeër. D'Organisatioun vun der Formation professionnelle a Modullen ass op dëse kompetenzorientéierten Unterrecht zeréckzeféieren. D'Schüler hunn an deem Fall keng global Kenntnesser vun hirer Formatioun. A säit der Reform vun 2008 ass den Undeel u Schüler, déi hiren Certificat kruten, erofgaangen. Enn 2013 a 14 waren et der 68 Prozent. Dat ass de leschte Bilan chiffré, mengen ech. Dat ass dee vun 2014. Dat läit natierlech och un de Lacunnen, déi si vum Fondamental iwwert déi éischt 3 Joer Lycée mat sech schleefen. Deem gëtt mat der Reform och keng Rechnung gedroen. D'Schüler ginn duerchgeschleist, och wa si an engem Joer verschidde Moduller net validéieren. De Rattrapage vun all dëse Modullen ass en fin de compte technesch onméiglech gewiescht. Dat sinn der oft vill ze vill, déi um Schluss vun der Formation muss nogeholl ginn. Ech weess, elo gëtt dat jo geännert. Allgemeng stellt sech also de Problem vun der Evaluationsmethod an der gesellschaftlecher Unerkennung vun der Formation professionnelle. Här President, dëst Gesetz soll eenzel Inkohärenzen a Lacunen vun der Reform korrigéieren. Dofir wäerte mer och net dogéint stëmmen, wat och net heescht, datt mer dofir wäerte stëmmen. Dat ass säin Haaptuleies. A just dat geléngt dann och. Et geet drëms, de Léierkontrakt an d'Stagekonventioun aarbechtsrechtlech ofzesécheren. Et geet drëms, de Carnet erëm anzeféieren. Et geet drëms, erëm eng Evaluatioun opgrond vun Notten anzeféieren, nieft der Evaluatioun no Kompetenze vun hirer Aarbecht an de Betriber am Kader vum Modulunterricht. Et geet drëms, eng legal Basis anzeféiere fir d'Équipe de pilotage, déi den Optrag kritt, zesumme mam Script vun der Uni nei pedagogesch Outile ze schafe fir d'Formation professionnelle. Et geet drëms, Kloerheet ze verschafen iwwert d'Prozedur vun der Unerkennung vun auslänneschen Diplomer am Kader vun der Formation professionnelle transfrontalière. Här President, et geet schlussendlech awer trotzdeem ëm Verbesserungen oder ëm Detailer. Et geet jiddwerfalls net drëms, d'Organisatioun vun der Formation professionnelle grondsätzlech nei opzestellen. Dofir bréngt dat Gesetz hei och nëmme punktuell Verbesserungen mat sech an et wäert net laang daueren, bis déi nächst Modifikatioun vun der Modifikatioun kënnt, fir d'Reform vun der Formation professionnelle weider ze verpléischteren, ouni dass sech grondsätzlech eppes ännert. Dat ass dann och de Grond, firwat mer dësem Gesetzprojet eis Zoustëmmung net wäerte ginn. Eis Approche ass eng aner. Si steet zwar alleng am Raum, vläit hei am Sall, net dobaussen onbedéngt, mee mir mengen, datt se net falsch ass. Ech sot virdrun, datt en héijen Taux d'échec an der Formation professionnelle notamment doru läit, datt d'Schüler beim Iwwergang vum Enseignement fondamental an de Régime professionnel scho Léierschwieregkeeten accumuléiert hunn an hir Orientéierung an d'Formation professionnelle par défaut geschitt opgrond vun deene Schwieregkeeten. Mir sinn eis sécher, dass et nëmmen dann zu enger Opwäertung vun der Formation professionnelle ka kommen, wann d'Schüler d'Fäegkeete kréien, fir sech bewosst an déi Formatiounsschinn ze orientéieren. Dofir hu mir schonn ëmmer op d'Aféierung vun engem Tronc commun am Enseignement secondaire gepocht. Dovunner ofgesinn, et gëtt schonn eng Aart Tronc commun, an deen ass am Fondamental. Do ginn jo d'Kanner och net direkt opgedeelt, fir op eng gewësse Lafbunn ze goen. Da sot Der mer natierlech, Jo, dat wier awer e bësse geckeg, et ass ze fréi. Mee ass 12 Joer net ze fréi? De Problem ass deen, d'Madamm. Entschëllegen, den Numm, d'Madamm d'Spriecherin vun der DP huet virdrun, nee, entschëllegt, dat ass wierklech, ech sinn e bësse midd, Madamm Hartmann, mir ginn eis en plus ganz gutt eens, mä d'Madamm Hartmann huet sech virdrun d'Fro gestallt, d'Fro gestallt, d'Fro opgeworf, zu Recht, firwat et heiansdo schwéier ass, firwat esou wéineg Leit och an d'Handwierk ginn. Ech ka mech erënneren, an ech mengen, déi Erfahrung huet jidderee gemaach deemools, an et huet sech jo fundamental nach ëmmer näischt geännert, wann s de am Primaire waars, d'Eltere wollte mordicus, mordicus, dass de an de Classique gees an dass de deen een Examen do packs. Duerno ass den Examen ofgeschaaft ginn duerch eng aner Evaluatiounsmethod, also en aneren Tri, deen net besser ass a mengen Aen, deen esouguer zu falschen soziologesche Schlëss féiert an d'Leit ginn, d'Kanner ginn duerno och orientéiert an do geschéien och ganz komesch Saachen. Mee da bass de dohinner an de Classique gaangen, wann s du däin Examen ebe gepackt hues, mir ass dat jo och gelongen, jo, an da vergëss de, am Fondamental hues de nach gebastelt an iergendeppes gemaach, duerno ass et eriwwer, näischt méi Handwierk, du muss eppes Akademesches maachen, well dat ass jo besser. An de Problem ass deen, jo, déi, déi an den Technique gaange sinn an duerno och nach eng Léier gemaach hunn, déi hunn, déi sinn duerno esou ugesi ginn wéi déi manner gutt Schüler. An et huet sech fundamental näischt geännert. An souwisou, de Problem ass jo deen, datt een jo mat der Zäit muss gesinn, an dat kann een net direkt mat 12 Joer entscheeden, ob een, fir firwat ee sech besser, méi interesséiert. An ech hunn nach ëmmer net verstanen, firwat een net kéint Schräiner sinn an an engems och nach Philo studéieren. Déi zwou Saache si genau esou wäertvoll. De Problem ass, an et gëtt elo, mir wäerten dës Woch iwwert en anere Projet schwätzen, dee Pilotprojet vum Lycée Ermesinde, dee mer och besiche gaange sinn, deen och ganz spannend ass. An do mierkt een, do geet et jo e bëssen an déi Richtung, well do huet ee jo Leit vun deenen zwee Regimmer, Jonker, déi do Projete maachen, ganz verschidde Saachen, Schräinerei, Mechanik, Vëloen, wat och ëmmer, Vëlo flécken a wat och ëmmer, Gastronomie. Mee si maachen och aner Saachen, Geschicht, Philo, etc. Dat heescht, si hu schonn Accès un deenen zwou verschidde Saachen. Leit, déi vläit am normale Fall destinéiert gewiescht wieren, fir duerno e Philos oder Geschichtsstudium ze maachen, entdecke vläit och mat 16 Joer, datt se gemaach sinn fir d'Handwierk. Leider beschränkt sech dat nëmmen op e Pilotprojet. Dat ass jo och de Problem, et ginn ëmmer esou kleng Saache gemaach. An et muss een awer och zouginn, datt d'Clientèle vum Lycée Ermesinde. Dat si ganz spannend jonk Leit, mee si kommen och meeschtens aus engem e bësse méi privilegiéierte Milieu, muss een awer éierlech sinn, wéi aner Schüler. Dofir si mer der Meenung, datt, dofir, dat ass déi Haapt, déi Haaptursaach, firwat och deen, d'Handwierk net esou valoriséiert gëtt. Nach eng Saach ganz um Enn, bon, dat ass just, wa mer vun Égalité de genre schwätzen, do liest een awer Saachen, déi e bësse speziell sinn, e Saz wéi deen heiten, ech zitieren, Le patron formateur se conduit envers l'apprenti en bon père de famille. Packt Iech domadder, ech weess net ween dat, also a souguer wann en bonne mère de famille giff do stoen, wier ech och net domat averstan, well et huet een just, also e Patron formateur huet, ass weder Papp nach Mamm, et ass e Patron formateur an do gëtt et eng ganz aner Bezéiung, do muss, misst ee sech eppes aneschters afale loossen. A vläit misst een och, wann ee vum Apprentissage schwätzt, d'Madame Taina Bouferding, och mat der Madame Taina Bofferding diskutéiert, fir ze kucken, well mir hunn nach ëmmer vill méi Fraen, déi Coiffer wëlle ginn a vill méi Männer, déi wëlle Mécanicien ginn. Voilà, an do mengen ech, ginn et och nach Saachen, déi ee ka maachen. Nö, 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 net Zwangsregelen, mee et ass genau esou wéi mam Tronc commun, wësst Der, et ass genau dat, well ech hu jo och de Classique gemaach, vläit wier ech besser gewiescht am Handwierk, wie weess dat. Bon, et si Leit, déi behaapten de Géigendeel, ech hätt, ech soll besser, nee, et sinn. Mol hei, weess ech net. Merci villmools, Här Werner. Leschten ageschriwwene Riedner ass den honorabelen Här Marc Spautz. Här Spautz, Dir hutt d'Wuert.